Кӏэлэегъадж, мыр сэнэхьат закъоп. Кӏэлэегъаджэм къыубытрэр бэкӏэ нахьыб. Кӏэлэегъаджэхэр лӏыхъужъхэм ябгъэпшэнхэ плъэкӏыщт ыкӏи мы ӏофым рылажьэхэрэм шъхьэкӏэфэныгъэ ин афэпшӏынэу атефэ. Кӏэлэегъэджэ сэнэхьатыр сэнэхьат мафэ зыфэхъугъэ унагъохэр Адыгеим мымакӏэу исых. Ахэмэ яз непэ нэӏуасэ шъуфэтшӏыщт. Кощхьэблэ районым щыпсэурэ кӏэлэегъэджэ унэгъо зэкӏужьэу Мамыщхэм непэ тыряхьакӏ, тизэдэгущыӏэгъу етымыгъажьэзэ унагъом щыщхэм кӏэкӏэу нэӏуасэ шъуафэтшӏыщт. Сэ сцӏэр Мамыщ Аслъан, илъэс тӏокӏитӏо кӏэлэегъаджэу сылэжьагъ. Сэ сцӏэр Мамыщ Марет, мы сэнэхьатымкӏэ илъэс тӏокӏитӏурэ плӏырэ хъугъэ сызэрэлажьэрэр. Сэ сцӏэр Мамыщ Эдуард, илъэс тӏокӏырэ плӏырэ мы сэнэхьатым сырэлажьэ. Сэ сцӏэр Мамыщ Руслъан, илъэс пшӏыкӏущ хъугъэу еджапӏэм сыщэлажьэ. Сэ сы Цышэ Заир, Мамыщхэм сыряпхъу, илъэс тӏокӏырэ тфырэ хъугъэ кӏэлэегъаджэу ӏоф зысшӏэрэр. Сэ сцӏэр Мамыщ Марет, мы сэнэхьатым илъэс тӏокӏырэ тӏурэ сырэлажьэ, адыгабзэ ясэгъэхьы урыс сабыйхэм. Сэ сцӏэр Мамыщ Жан, илъэс пшӏыкӏущырэ мы сэнэхьатым сырэлажьэ. Мамыщ лӏакъом инахьыжъэу Аслъан апэу зыфэзгъазэмэ сшӏоигъу. Аслъан, къызэрэпӏуагъэмкӏэ, мы сэнэхьатым илъэс тӏокӏитӏу фэбгъахьыгъ. Сыда кӏэлэегъэджэ сэнэхьатыр къызкӏыхэпхыгъэр? Тэ тицӏыкӏугъом теджэ зэхъум кӏэлэегъаджэхэм авторитетышхо яӏэу щытыгъ. Сэ Хьакӏэмзые гурыт еджапӏэм сыщеджагъ, щысэтехыпӏэу пшӏынэу бэ ӏутыгъэр. Ахэм ащыщыгъ Хьакӏэмыз Зекӏошыу, Хьаткъо Нин, Нэсрэн Мир. Ау сэ зэкӏэми анахь сыгукӏэ сыфэщагъэу сызщытыгъэр Хьакӏэмыз Зекӏошыу иурок тыкӏэхэр ары. Хьисапри сиджэгъо дэдэпти, сыгу исыубытэгъагъ, кӏо къыздэхъумэ, джа Зекӏошыу фэдэу сыхъунэу сыфэягъ, шъыпкъэ пӏотмэ. Арти, школыр къызэтэух ужым, Адыгэ къэралыгъо пединститутым физико-математический факультетым отделение физика зыфиӏорэм сычӏэхьагъ. Ащ ыуж теджэзэ кӏо унагъуи щызгъотыгъ. Кӏэлэцӏыкӏуи апэрэй Эдик къытпыфагъ хъугъэти, распределением елъытыгъэу Кощхьэблэ районым тыкъагъэкӏуагъ. Кощхьэблэ районым тыкъызагъакӏом чӏыпӏитӏу предложить къысфашӏыгъ. Элит школымрэ Казенно-Кужорскэ школымрэ. Ау элит школым трудурокхэр ары. Сэ кӏо нахь сызыфэщагъэр хьисапырати, мы школыр нахь цӏыкӏуми мыр къыхэсхи, сисабыйхэри щыхъугъ, унагъуи щытшӏагъ, кӏо джы къызнэсыгъэм сыдэс. Кӏэлэегъэджэ сэнэхьатым урылэжьэным пае сыд фэдэ шэна пхэлъын фаехэр? Сыкӏэлэегъэджэнэу сыфай зыӏорэр зэкӏэ кӏэлэегъаджэ мэхъуа? Зэкӏэ сыфай кӏэлэегъаджэ сыхъунэу зыӏорэ пстэури кӏэлэегъаджэ хъушъунэу щытэп. Апэрэмкӏэ сабыйхэр шӏу плъэгъун фае. Сабыеу уапашъхьэ къиӏысхьэрэм пэпчъ зы хъуныгъэ горэ къыхэпхызэ урыкӏон фае. Зэкӏэ сабыеу уапашъхьэ исыр дэгъу дэдэу еджэн алъэкӏытэп. А дэеу еджэрэм, значит, е дэгъоу ӏоф ышӏэн фай, е ынэхэ дахэ, е ыпэ цӏыкӏу дахэ, е ыӏэ цӏыкӏухэр дахэ. Вот зыгорэ къыхэбгъотэ зэптын фае дахэу сабыим. Ар зы. Ятӏонэрэмкӏэ, кӏэлэегъаджэу ӏоф пшӏэным пае. Пӏорэр бгъэцэкӏэжьэу щытын фае. Не просто пӏорэр бгъэцэкӏэжьынэу, сабыим епӏорэр справедливэу епӏон, джай тетэу зебгъэкӏон фае сабыир. О пшӏоигъокӏэ узекӏонэу щытэп. Сабыир апэ итын фае кӏэлэегъэджэ ӏофым. Адрэхэр зэкӏэ ыуж къенэх. Олажьэфэ нэс лъэхъэнэ зэфэшъхьафхэм уакъыхиубытагъ, кӏэлэегъэджэ сэнэхьатым сыдигъуа нахь уасэ зыфашӏыщтыгъэр, тыгъуаса хьауми непа? Сэ къызэрэтшӏошӏырэмкӏэ, непэ кӏэлэегъэджэ сэнэхьатыр тӏэкӏу къеохыгъ. Къызкӏеохыгъэр джа тыгущыӏэ зэхъум зыфэсӏогъэ чӏыпӏэхэр ары. Апэрэу сэ слъытэрэр тӏэкӏу мыдэм интернет зыфиӏорэ тӏэкӏу къыхэхьагъ хъугъэ, бащэ зэхэтхъуагъ хъугъэ. Девяностые зыфиӏорэ илъэсхэм шъхьадж зыфае ышӏэу, шъхьадж зыфэе тхылъыр къыдигъэкӏэу, мори зы программ, мыри зы программ, мыр дэгъу, мыкӏэ резгъэджэтэп, мыр резгъэджэт. Зы школым параллельнэ классхэм автор зэфэшъхьафкӏэ рагъаджэщтыгъэх. Ар хъуна? Афэдэр хъутэп. Должны быть единая программа зыфиӏорэм фэдэ щыӏэн фае. Джа фэдэу ебгъаджэ зыхъукӏэ, сабыйми нахь ышӏэт, сабыим нахь знаниябэ иӏэ хъу къэс кӏэлэегъаджэм иавторитети къыдэкӏощт. Арышъ, сэ зэрэслъытэрэмкӏэ, тӏэкӏу узэкӏэӏэбэжьмэ, кӏо сэ минрэ шъибгъурэ тӏокӏищырэ пшӏыкӏуйрэ илъэсра зезгъэжьэгъа ӏофшӏэныр, тӏэкӏу узэкӏэӏэбэжьмэ, джащыгъум Къызэрысшӏошӏырэмкӏэ, кӏэлэегъаджэм иавторитет тӏэкӏу нахь тэрэзыгъ. Уикӏалэхэр ощ фэдэу кӏэлэегъаджэ хъугъэх, уикъорэлъфи мары кӏэлэегъэджэ институтыр къеухы, уинысэхэри кӏэлэегъаджэх. Унагъом исхэм кӏэлэегъэджэ сэнэхьатыр а зы сэнэхьатыр яӏэ зыхъукӏэ, ар дэгъуа хьауми дэя? Иягъэ сэ къысэкӏырэп. Дэгъу. Упчӏэжьэгъу сафэхъу. Сфэлъэкӏмэ ясэӏо, сфэмылъэкӏмэ ежьхэр зэупчӏыжьых, зэдэгущыӏэжьых. Ну, зыпкъ иуцуагъэу дэхэ цӏыкӏоу зэкӏэри ӏоф ашӏэ. Арышъ, синысэхэми язакъоп, сисабыйхэми язакъоп, сикъорэлъфи закъоп, симахълъи кӏэлэегъадж. Сэ сисабыйхэм егъашӏи сащытхъоп, уащытхъунэуи щытэп уадыгэмэ. Цӏыфхэр ары узыушыхьатри къэзыӏотри, дэгъуми дэйми къыпфэзгъэнэфэтри къозыӏотри цӏыфхэрашъ. Зэрэслъэкӏэу тыпсэу, зэрэслъэкӏэу езгъэджагъ. Зэкӏэми анахь гъэшӏэгъоныр шъхьэгъусэ пфэхъугъэри кӏэлэегъадж. Мы сэнэхьатыр ара нэӏуасэ шъузэфэзышӏыгъэр? Теджэ зэхъум тызэӏукӏэу хъугъэ, тызэплъэу хъугъэ, тызэмыплъэу хъугъэ. Ну, кӏо джа фэдэу хъугъэ, тызэ нэӏуасэ тызэфэхъуи, узэсэжьы, уесэ, ӏофшӏэ узэдэкӏо, укъызэдэкӏожьы. Ари дэеп. Сэнэхьат пэпчъ къиныгъо горэхэр пылъых, ау сэ къызэрэтшӏошӏырэмкӏэ, укӏэлэегъэджэныр зэкӏэми анахь къин. Сабыйхэм жабзэ къадэбгъотыныр псынкӏэп, шъхьадж екӏолӏэкӏэ хэхыгъэ къыфэбгъотын фай, арыба? Сабыим гуфэбэныгъэ фыуиӏэн фае. Гуфэбэныгъэ фыуимыӏэ зыхъукӏэ, сабыим шӏу уилъэгъутэп. Ахэм зэкӏэ къагурэӏо. Удэйми бо шӏэхэу къагурэӏо, удэгъуми бо шӏэхэу къагурэӏо, узафэми къагурэӏо, узэмыфэми къагурэӏо. Бгъэделэн плъэкӏытхэп сабыйхэр. Еджэныр зышӏокъинхэри, зышӏопсынкӏэхэри сабыйхэм ахэтых, дэгъу е дэйкӏэ кӏэлэегъаджэм ахэр зэтрифынхэу щыта? Сабыир еджапӏэм къызкӏакӏорэр ымышӏэрэ зэригъэшӏэнэу ары. Етӏанэ къасӏомэ, ехьылӏагъэ къасӏомэ шӏоигъор кӏэлэегъаджэр школым ӏубгъоты хъущтэп, мы фэдэ упчӏэ аретмэ сабыйхэм. Мыр зыкӏэмышӏэрэ да, тыгъуасэ къосӏогъаба? Ну, объяснить къыфэтшӏыгъаба? Да къыкӏэмыӏорэ зыӏорэ кӏэлэегъаджэ хъутэп. Ар ежь кӏэлэегъаджэм ышӏэным пае, гущыӏэм пае а темэр, илъэс пчъагъэрэ еджагъ. Джы о непэ сабыим фэпӏотагъэ неущ къымыӏожьыгъэмэ, гъэӏысти етӏани еӏу. Гъэӏысти ящани еӏу. Къыгурэӏофэ, къыгурыгъаӏу. Къыгурымыӏорэ къыгурыбгъэӏон фае нахь сабыим кӏэмышӏэрэ да зыпӏокӏэ, всё. Ащыгъум джа дыжьым кӏэлэегъэджэ ӏофыр щыбыухын фае. Етӏанэ джа къызэрэпӏуагъэм фэдэу сабыйхэр уапашъхьэ исхэм о дэеу уеджэ зэпыты, дунаим о пхэкӏын итэп, дунаим узэрэхъун итэп пӏоу афэди япӏо хъущтэп. Сабыир епӏо пшӏоигъомэ зыгорэ къэгъани, дэхэ цӏыкӏоу дэгущыӏи, гурыгъаӏуи чӏэгъэкӏыжь. Джары сэ зэрэслъытэрэр. Ны-тыхэр пштэмэ, ахэми екӏолӏэкӏэ хэушъхьафкӏыгъэ ящыкӏагъ. Зыгорэ къызыхъукӏэ, ны-тыхэр ясабыйхэр ара зыкъоуцохэрэр, хьауми кӏэлэегъаджэхэр ара? Джа зэгъэпшэныгъэм тызыхахьэкӏэ, зэманым тӏэкӏу узэкӏэӏэбэжьмэ, яродительхэр кӏэлэегъаджэм къагоуцощтыгъэх. Джы непэ родительхэм къахэкӏы, янэ-ятэхэм, сабыймэ янэ-ятэхэм е дэеу укъеплъыгъ, е нэзкӏэ укъеплъыгъ аӏоу даже утемыкууагъэу, мыхъун емыӏуагъэу, вот, моущтэу укъыкӏеплъыгъэ да. Конечно, непэ тӏэкӏу мы ӏофыр зымыгъэхъурэр джа сабыйм янэ-ятэхэр однозначно урысыбзэкӏэ къэпӏонэу зыхъукӏэ агоуцох ясабыйхэм. Кӏэлэегъаджэм ыӏо гори къыхагъафэу, ежь аӏо гори къыхагъафэу серединэр къэбгъотымэ, вот джа дэжьыр. Ну, хэти къыгурыӏон фаер зы. Сабыйми, значит, янэ-ятэхэми, кӏэлэегъаджэхэми ӏофэу ашӏэрэр зы. Ай къикӏырэр а ӏофыр знание ябгъэгъотын фай сабыйхэм. Ябгъэгъотынэ зыхъукӏэ джа пкъыгъуищым узэгъусэу ӏоф зэдэпшӏэн фай. О уезгъаджэщтыгъэ кӏэлэегъаджэхэмрэ непэрэ кӏэлэегъаджэхэмрэ зэбгъапшэмэ, сыда ахэр зэрэзэтекӏхэрэр? Зыгукӏэ етыгъэу непэ ӏоф зышӏэрэ кӏэлэегъаджэхэр зыкӏи зэтекӏхэп. Ащыгъуми джыри зыгу етыгъэ кӏэлэегъаджэхэра зигугъу къэтшӏырэр? Зэфэдэ къабзэу ятребованиехэри, къаӏохэри урокыр объяснять зэрашӏыри, зэратыри зыкӏи зэфэдэ. Ау адрэ кӏэлэ афэдэ афэмыдэ кӏэлэегъаджэхэр зыпштэкӏэ, конечно, адрэ кӏэлэегъаджэхэра. Бэ ӏутыгъэ къэсэӏоба, зэкӏэми алъэкъуацӏи ацӏи къэпӏожьын плъэкӏытэп. Дэгъоу ӏоф умышӏэу ущылэжьэн плъэкӏытэп. Вот джа зэман тӏэкӏу зэкӏэ до девяностых дэгъоу ӏоф умышӏэу, угу етыгъэу ӏоф умышӏэу уӏутын плъэкӏытэп еджапӏэм. Ары сэ къызэрыпшӏошӏырэр. Кӏэлэегъаджэу еджэрэ ныбжьыкӏэхэр сэнэхьатым рылэжьэжьхэрэп. Макӏэ ащ фэдэу къахэкӏырэр. Сыда ащ иушъхьагъур о зэрэплъытэрэмкӏэ? Ай причинэ дэхэкӏае иӏэн фае. Апэрэмкӏэ Кӏэлэегъэджэ сэнэхьатым феджагъэу, къызгурыӏуагъэу ӏоф зэрэфэмышӏэтыр еджапӏэм тхьауегъэпсэу епӏон фай. Кӏо, тыдэми щэрэлажь, дэгъу. Ау кӏэлэегъаджэ непэ ыгу етыгъэу ӏоф зышӏэрэм ай тхьауегъэпсэу епӏон фай. Тӏэкӏуи адэ Зэкӏэми тыцӏыф непэ кӏо ялэжьапкӏэ тӏэкӏу нахь уасэ фашӏмэ хабзэхэм нахь тэрэзэу сэлъытэ. Уикъорэлъфэу Ислъами мары кӏэлэегъаджэ хъунэу зегъэхьазыры. Уегъэраза мы гъогур ащ къызэрэхихыгъэм? Сегъэразэ, сэ лъэшэу сигуапэ, ащ нахь сигопэжьри иеджакӏ. Пӏонэу хъумэ. Ежьы щысэу кӏо сэ сыфэяп ахэр къэсӏонэу, ау но непэрэ мафэ пштэмэ, си внук красный дипломкӏэ къыухынэу тыщэгугъу. Щысэ зытесхыгъэр сятэжъ, слъэгъугъэ ӏоф зэришӏэрэ, икабинет сычӏахьэу медальхэр, кубкэхэр сеплъыгъэ, сехъуапсэу джащтэу къыхэсхыгъ. Сэ Тикъутыр школым, Казенно-Кужорскэм, сятэжъ математикэ тыригъэхьытыгъ. Нахь спрос бэ сиӏагъ. Сэри подвести сымышӏынэу нахь дэгъоу седжэтыгъ. Сэ кӏэлэегъаджэу сыхъунэу сыфай зысэӏом, зэкӏэ гушӏуагъэ. Сэ Оценкэ дэгъу математикэмкӏэ сиӏагъ, сятэжъ дэгъоу сыригъэджагъ, ЕГЭ-ри ОГЭ-ри дэгъоу стыгъэ, институт сызфэягъэ сычӏэхьагъ. Марет, кӏэлэегъэджэ сэнэхьатым уфэшъыпкъэу узылажьэрэр илъэс тӏокӏиплӏырэ плӏырэ хъугъэ пӏуагъэ. Сыдэущтэу мы ӏофыр къыхэпхыгъа къытфэӏуат? Мыекъуапэ гурыт школ къыщысыухыгъ. Щысэ зытесхыгъэр сидиректор, сикӏэлэегъаджэу урысыбзэмкӏэ сезгъэджагъ Цуамыкъомэ япхъу Фатима Нановна, заслуженный работник Российской Федерации. Ары гъогу сытезгъэхьагъ. Седжэныр сикӏэсагъ литературэм. Бэ седжэтыгъ. Библиотекэм сыкӏотыгъ бэрэ, ежьми къысфихьытыгъ аущтэу а сэнэхьатыр къыхэсхынэу хъугъэ. Сыд фэдэрэ гурыт еджапӏэр ара уиӏофшӏэгъу илъэсхэр зыщебгъэжьэгъагъэр? Минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ илъэсым сентябрэм апэреу ӏофшӏэныр мы школым Щезгъэжьагъ. Илъэс тӏокӏитӏурэ плӏырэ хъут мыгъэ сызщылажьэрэ Казенно-Кужорскэм дэт еджапӏэм. А уахътэм къыкӏоцӏ уисэнэхьат зэблэпхъунэу зыкӏи угу къихьагъэба? Паркӏи сыгу къихьагъэп зэблэсхъунэу. Зэблэсхъунэуи даже сыгуи къэкӏыгъэп. Сабыйхэр шӏу сэлъэгъу. Ахэр каникул сызыкӏоджэ сафэзэщы, таущтэу сабыймэ уакӏэрыкӏыт. Уикӏалэхэм кӏэлэегъэджэ сэнэхьатыр къызэрэхахыгъэм уегъэраза? Сыфэягъ. Тшӏэрэр зэкӏэ зы ӏоф. Тымышӏэрэмкӏэ тызэупчӏэжьы, тызэдеӏэжьы. Кӏэлэегъэджэ дэгъу ухъуным сыда ишъэфыр? Шъэф горэ иӏощта ащ? Шӏу плъэгъун фае. Шӏу умылъэгъоу сыд фэдэрэ ӏофшӏэни ӏофыри пшӏэн плъэкӏыщтэп. Эдуарди, Руслъани, Заири кӏэлэегъэджэ сэнэхьатыр къыхахыгъ, ны-тыхэм ягъогу рэкӏох непэ. Сыдэущтэу хъугъа ар? Шъурагъэзыгъа, хьауми шъугукӏэ шъукъыфэкӏуагъа мы ӏофым? Кӏэлэегъаджэ унагъом тыкъыщыхъугъ. Тянэрэ тятэрэ тяплъырэ. Мафэм еджапӏэм къикӏыжьхэу урокым, неущрэ урокхэм зызэрэфагъэхьазырхэрэм тлъэгъутыгъ. Выборе профессии не было такой речи. Кӏэлэегъэджэ сэнэхьатыр сыгу рихьти, тятэ тыкӏэлъыплърэ, тянэ тыкӏэлъыплърэ, айуж сшынахьыжърэ сшыпхъу нахьыжърэ зычӏэхьэм, еджапӏэхэм аи такӏэлъыплърэ тыгу рихьыгъэх. Я кабинетхэм такъычӏэхъухьагъ пӏоми хъут. Къызыкӏожьхэкӏэ ясэнэхьат унэми щыпадзэщтыгъ. Джахэм тяплъызэ сыгу рихьыгъ кӏэлэегъэджэ ӏофыр, сэнэхьатыр. Джа сянэрэ сятэрэ щысэтехыпӏэу сиӏагъэр. Уянэрэ уятэрэ кӏэлэегъаджэхэ зыхъукӏэ пшъхьэ уфимытэу дэгъоу уеджэн фае мэхъу. Шъуицӏыкӏугъэм шъуянэ-шъуятэхэр къышъуфэпхъэшагъэха? Кӏо тырагъэзытыгъэ сӏоми тэрэзэп, тэ къыдгурыӏотыгъ узэреджэн фаер. Хьайнапэ пшӏы хъутхэп, уянэрэ уятэрэ еджапӏэм ӏутхэу дэеу уеджэнэу вариант уиӏэп. Къытфэпхъэшагъэх адэ, сятэ хьисапымкӏэ сыригъэджагъ. Джы нэс тигъэшӏагъэхэр зэкӏэри тэшӏэ, тэшӏэжьых. Ары, къытфэпхъэшагъэх. Тымышӏэ зыхъукӏи адэтыгъэп. Нэбгырищми еджэпӏэ зэфэшъхьафхэм, псэупӏэ зэфэшъхьафхэм шъуащэлажьэ, сыд фэдэ еджапӏэхэр ара шъузӏутхэр ыкӏи сыд фэдэ пшъэрылъа щыжъугъэцакӏэрэр? Зыщезгъэжьа Казенно-Кужорскэ школрэ илъэс пшӏыкӏублэ сыщылэжьагъ. Непэ Натырбовскэ гурыт еджапӏэм сыщэлажьэ, ипащэу. Сызщеджар Адыгэ къэралыгъо Университетыр ары, исторический факультетыр ары сызчӏэсыгъ. Илъэс минитӏурэ пшӏыкӏузым къэсыухыгъ. Ай къызэрсыухыгъэм тетэу школым сыӏухьагъ. Тарихъыр илъэс пшӏыкӏущ хъугъэу ясэгъэхьы, еджапӏэми сырипащ. Сэ специальнэ учебно-воспитательнэ учреждением Новосевастопольскэм дэтым сыщэлажьэ, ублэпӏэ классхэр есэгъаджэ. Сабый къин цӏыкӏух тӏыгъхэр, бзэджагъэ шӏагъэхэр зезыхьагъэхэр ары. Укӏэлэегъэджэныр ара хьауми упэщэныр ара нахь къиныр? Тӏури зэфэд улажьэмэ, къин горэхэри къыщхэфэ. Упчӏэжьэгъоу тяти ти сшынахьыжъи сеупчӏы. Мары зэшитӏуми а зы районым шъущэлажьэ, гурыт еджэпӏэ зырызхэм шъуряпащ. Зэнэкъокъуныгъэ горэ шъуазыфагу къихьэу мэхъуа? Ну, адэ, шъхьадж иеджапӏэ фэгумэкӏы. Шъхьаем кӏо зы районба тызщылажьэрэр, зы республикэм тыщэлажьэ, арышъы тызэдеӏэжьы нахьыбэм. Кӏо нахьыбэм районыр зэрэдгъэдэхэтырэ, районым имакъэ дэгъукӏэ зэрягъэӏутырэ тызпылъыр. Къоджэ еджапӏэхэмрэ къэлэ еджапӏэхэмрэ непэ сыда зэрэзэтекӏхэрэр? Анахь лъэшхэр, анахь амалыбэ зиӏэхэр сыд фэдэхэр ара? Непэкӏэ сэ зэрэслъытэрэмкӏэ партии уже зэтекӏыжьхэрэп. Нахьыпэм зэтекӏытыгъэхэн фай, ау джы зэтекӏыжьхэрэп. А яӏэр тэ тиӏ, тэ тиӏэр а яӏ. Джы нысэхэм ячэзыу къэсыгъ, ахэри кӏэлэегъаджэх. Жанна, Марет, кӏэлэегъэджэ унагъом уринысэныр псынкӏа, ори укӏэлэегъаджэу? Кӏэлэегъэджэ унагъом сакъызхахьэмди, гурыт еджапӏэу Казеннокужорскэм дэтым щезгъэжьагъ, зэкӏэми тызэдэлажьэтыгъ. Ащ типщ типэщагъ, тигуащи тызэгъусэу тызэдэлажьэтыгъ. Пенсием зэкӏомди сигуащэрэ сэрэ Тыкъызэдыӏунагъэу тызэдэлажьэ, тызэупчӏыжьы, упчӏэжьэгъу тызэфэхъу. Хэтрэ цӏыфи анахь пэблагъэу щыӏэ унагъор ары. Сыкъызхэкӏыгъэри кӏэлэегъаджэ унагъу, сыкъызхэхьагъэри кӏэлэегъэджэ унагъу. Вольнэм дэтэу гурыт еджапӏэу кӏэлэегъаджэу сыщэлажьэ. История, обществознание предметхэр ясэгъэхьы. Династие лъыдгъэкӏотэнэу тыфай, тисабыйхэр а сэнэхьатыр Хахмэ, хьаӏу тӏотэп. Тикъэтын ыкӏэм шӏухьафтын къышъуфэтшӏынэу тыфай. Мы чъыгы цӏыкӏур тикъэтын итамыгъэу дгъэнэфагъэ ыкӏи унагъоу тызэрыхьэрэ пэпчъ мыщ фэдэ етэты. Мыр зиӏэшӏагъэр зэлъашӏэрэ ӏэпэӏасэу Кушъу Сулет ары. Шъуикӏэсэ сэнэхьатым гухахъо хэжъугъуатэу, шъуузынчъэу, шъуиунагъо хахъо иӏэ зэпытэу шъущыӏэнэу тышъуфэлъаӏо. Дамир, къысэгъэшъуашэ мыр. Ахыджэго Марин. Чэтжъыемрэ тыгъэмрэ. Чэткъуртэм чэщым чэтжъые цӏыкӏури ыш-ышыпхъухэри къырищыгъэх. Мэзахэм пхырыплъын ымылъэкӏэу чэтжъые цӏыкӏур ным ытэмэ чӏэгъум чӏэсыгъ. Пчэдыжьым тыгъэнэбзыеу къынэсыгъэм къыгъэущыгъ. Ыгъэшӏагъоу ылъэгъурэр зиплъыхьагъ. Апэрэу ошъо шхъуантӏэри, уц къашхъори, чӏыгу фабэри, чъыг бырабэри ыпашъхьэ къиуцуагъэх. Зэкӏэ зэригъашӏэ шӏоигъоу атэкъэжъышхоу, пагэу ӏэгур къэзыкӏухьэрэм ечъэлӏагъ. Тат! Тат! Сыкъызэхъум зи къэслъэгъущтыгъэп. Джы зэкӏэ нэфын. Ар сыдэущтэу хъугъэ? Укъызэхъум чэщыгъ, джы мафэр къэхъугъ. Чэтжъыем зи къызэрэгурымыӏорэр къыхэщэу къеплъы, щыт. Чэщым тыгъэр къохьажьы, мафэм къыкъокӏы. Тыдэ къохьажьрэ? Тыгъэкъохьапӏэм. Ащыгъум еӏу къомыхьажьынэу, орэнэфынэ зэпыт, сыджэгунэу зэпытынэу. Атэкъэжъыр ӏугушӏукӏыгъ. Ащ фэдэ хъурэп, сицӏыкӏу, чэщыми мафэми уахътэ гъэнэфагъэ яӏ, чэзыоу зэуж итых. Уджэгу зэпытынэуи щытэп, мафэм хэти иӏоф ешӏэ, чэщым зегъэпсэфы, чъыем кӏуачӏэ къыуеты. Тыгъэм фэгубжэу чэтжъые цӏыкӏур дэплъыягъ. Тат! Мыдэ еплъ, тыгъэр лъыкӏотагъ. Чъыг бырабэм ышъхьагъ итыгъ, джы ӏэгу гузэгум шъхьащыт. Ары. Тыгъэр уахътэм диштэу тэ тиӏэгу хъураеу къыкӏухьанышъ, чэу шӏыхьагъэм икӏэух дэжь цӏыкӏу-цӏыкӏоу щетӏысэхыжьыщт. Ар бо дэхэ дэд, Ошъочэпэ шэплъэуи, дышъэплъ шэплъэуи, шӏэтырэ лыдырэ къохьапӏэуи мэхъу. Сыдэу гъэшӏэгъона, ар сидыгъо къэсыщт? Пчыхьэр ары. Чэтжъыер хэщэтыкӏи къыӏуагъ. Кӏо, дэгъу ащыгъум. Мафэм сыджэгущт, чэщым сычъыещт. Тыгъэр дэгъу. ӏэгур къегъэнэфы ыкӏи къегъэфабэ. Дахэ ыкӏи, мары чъыг бырабэм шъолъыр зырызэу къыпхырыкӏи, уц къашхъом зыщеушъомбгъу, хьэкъуашъом игъэхъуагъэ псым шӏэтэу пэджэгу. Ары, тыгъэр бо гуапэ, тыгъэм икъепсыгъо зэужым ихэхъогъу. Къэкӏыгъэхэми, лэжьыгъэхэми, псэушъхьэхэми, пкӏышъхьэ-мышъхьэхэми. Ау аущтэу щыт зэпытыщтэп. Гъэмафэр зыухкӏэ бжыхьэр къэсыщт. Тыгъэм ифабэ нахь макӏэ къэхъущт, мафэм хэкӏыщт, чэщым къыхэхъощт. Ошъуапщэхэр тыгъэм къыпэӏухьащтых. Чъыг бырабэм итхьапэхэр тыгъэпсыр икъоу амыгъотэу гъожь хъущтых, етӏанэ къетэкъохыжьыщтых. Уцыри гъужьыщт. Кӏо джары, зэм чэщы, зэм бжыхьэ, къэгубжыгъ чэтжъые цӏыкӏур. Бжыхьэри сыд, таущтэу сыджэгуным игъо сифэщт? Мо къэтӏыси, къыпфэсӏотэщт, ыгъэӏэсагъ атэкъэжъым чэтжъыер. Бжыхьэр джыри шӏэхэу къэсыщтэп. Ар илъэсым изэманхэм ащыщ. Ахэри зэуж итых, кӏымафэр, гъатхэр, гъэмафэр, бжыхьэр. Зэкӏэри мэзэ щырыщэу гощыгъэх. Зэкӏэми шӏогъэ гъэшӏэгъон ахэлъ. Зэкӏэри чӏыгум ищыкӏагъэх. Бжыхьэм ощхыхэр къещхых, кӏымафэм осыр, Адэ, очъыя сэӏо, зи макъэ къэзымыгъэӏужьырэ чэтжъыем еплъыгъ. Адрэр тыгъэм къарыунчъэ ышӏыгъэу, зиухъурэигъэу, ӏэшӏоу пырхъэзэ мэчъые. Шъуеплъба адэ мы джэгу зэпытыщтым зэриубытылӏагъ чэтжъыер Чъые цӏыкӏужъый, сабый чъыем нахь дэгъу щыӏа? Зэхихыгъэп а гущыӏэхэр чэтжъыем. Ар тыгъэкъохьапӏэ шэплъыми, тхьэпэ пытэкъужьыгъоми, бжыхьэпэ ощхыми, кӏымэфэ осыхэми пкӏыхьыпӏэкӏэ ахэтыгъ.